Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ХӀурматиял районцоял, тӀаде щолеб бугеб тӀоцебесеб сентябрьги хӀисабалде босун, жакъа нижер пикру ккана Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб ГӀарани гьоркьохъеб школалде щвезе. Эбел-инсуе бищунго хирияб ва ургъел цӀикӀкӀараб букӀуна жидерго лъимер. Лъимадул сах-саламатав инсан лъугьин эбел-инсудаса нахъе ккечӀого бараб букӀуна гьеб лъимер хьвадулеб школа ва гьединго дарсал кьолел учителасдаги. Гьеб школалда лъимералда жиндидехунго бихьулеб бугеб бербалагьиялдасанги. СалихӀат МухӀаммадовна, мун гьаб школа хӀалтӀизе якӀин балего сонги бащдаги. Гьеб заманалда жаниб духъе щиб хӀалтӀи гьабизе ракӀалда, щиб хӀалтӀи гьабун бажарар, щиб гьабичӀого жеги къулат гьечӀо хутӀар? Гьаб школалде жани ячӀун дун гьалеха январалъ, исана январалъ кӀиго сон бала, лъагӀелги бащдаги бан хӀакъикъаталдаги. ЛъагӀелги бащдагиял жан дида ракӀалда бокьухъе абитлъун йикӀаран дица, кинго балан лъабго этажный цӀийи школа. Нилъеда ракӀалда букӀарщин жо гьазе къваригӀунха бищун цебе финансовый возможностал. Финансовый возможностал гъоркьисаги кинго ралагьун общежитиялда, 35 места лъималазе тӀокӀ гьечӀан лъикӀа бельё, постель, кроватал гьелъун тӀоцес иргалда гьезие условиял гьавуна. КӀиэл иргалда исана, жо лъалха гьанир рачӀуна спортсменал сбораде. Гьезул уже традициялъун лъугьана гьеб. Кутакалда нижееги мукагӀат буги, нижеда кигӀан къо бихьаниги. Цинги гъол васалги разия, сборал рукӀана исана июнь моцӀалдаса нахъе 15-ел, 20-ел августалде щвезегӀан гьаб бакӀалда рукӀана батӀи-батӀи группай. Цинги гьезул инстаграмалде, гьудуй-гьан халал рахъалъ кутакалда разиго ругоан гьел. Гьезул бищунго кӀудияб тӀалаб букӀуна квеналдехун. Гьез абизеги абула, спортсменасул бищунго аслияб жо кколила сборалда ругеб мехалъ питание, гьезул рационги цӀехон, цингиги гьезда жододагоги цӀехон, нилъерго национальный блюдо щвезегӀан гьезие кинабгоги гьабуна, цингиги гьез кьура жодорго гӀарацалъул кӀиго, лъабго бутӀаги гьабун, кӀиго бутӀа гьез тӀа хвезабуниги, школалъе дагьаниги кепкал тӀокӀ гьаризеги кӀвана исана. Цингиги гьелтӀе тӀадеги азарго баркала кьезе бокьун буго Алибего ГӀамири, нижерго одноклассник, выпускник гьаб школалъул. Азарго баркала кьезе бокьун буго ГӀободаса Рахматуллаев МухӀаммади, азарго баркала кьезе бокьун буго Таймасхани. Гьел васада гьани гьабулеб хӀалтӀиги бихьун, гьез кутакалда кумек гьабуна исана, гьезул киназулниги ругищиналги чӀахъаги, жодоргоги хӀал чӀахъаги гьавал дандеги битӀаги гьезул. Цингиги бищун квеша положениялда киналго школадаги нижер гьани гуронаниги руги жал руго школьный туалет. Основном начальный классазе совсемго данде кколари руго туалетал. Гьал гьадал туалетал гьаризе кӀвеялдасагӀан исан йохару щинниги гьечӀо. Жани лъугьун якӀ гьаб общежитиялда гьор бокьалда букӀинари гӀадаб букӀана нуцӀа къоно, гьадаб жоги хисизе кӀвана, кигӀан гӀарац ананиги гьелдасаги цӀакъ рохун вуго. КӀудияб проблема ккана нижее гъоркьиса, цӀакъ квачар хасил букӀинчӀищха, доб пули рахъалда руги гордал, цӀерцин гьечӀил авни керескилар гьедин квеш гордал рукӀан дура, жани гьули, цинги гьел гьаб рахъалде рахъине гьавули, гӀемер квал-квал ккан гъоркьиса нижее, исана рихтӀаго киналго гордал доб рахъалдаги хисана, гьаб рахъалдаги хисана, цинги тепловой режимги цӀуниларищха, эстетический видги букӀинарищ, бищунго дие кӀвар кьезе бокьула гьада интернаталда, пришкольный интернаталда руги лъималазул условиялтӀе. Щайилан авнани гьал нилъерго гьалцул лъимал рокъоса эбел-инсуд ускӀосаги рачӀуна, бокьараб мехалъ квини рокъо хьул лъурщинхъе квини квенги букӀуна, лъикӀаб условиядаги рукӀуна. Гьаб бакӀад эбел-инсуд ускӀов гьечӀи гӀечӀогун, цинги гьададин условиялдаги ругони, дудин лъималазул агрессияги букӀуна, дудин лъималазул девиантный поведениеги гьечӀезулги баккула. Гьелцинги гьедин щин жал исключить гьаризе, дие кутакалда кӀвар кьезе бокьула и психологическом плане, и материальном плане, и эстетическом плане гьада общежитиялда рукӀун лъималазул. Дида ракӀчӀун лъала гъоркьиса рукӀаралса гьадал лъималазул жодорго статус жодойго цӀикӀкӀун букӀунелъин гьададин лъикӀаб условиялда ругеб мехалъ. ЛъикӀаб условиялда гьечӀеб мехалъ гъол лъималазул жодорго самооценка гӀодойгӀан ккола, гъол лъимал тревожный рукӀуна, цинги гьагъаб психологический сторона халавниха, гӀорцӀизегӀан квен букӀаниги, гъозда всё равно ущемлённый чувство тарул жалго. Дида исана ккола хадаб бакӀалда, гьезие кинаб букӀаниги гьедина чувствуй рукӀине, нижеца шартӀ течӀилан. Гьабизеги гӀемер кутакалда гӀемер хӀалтӀи буго, столовый, пищеблок буго нижер кутакалда квеша, аварийный состояниялда ил авнаниги, гьебги гьереси ккеларо, гьелъиеги, иншаллагь, нижеца спонсоралги ралагьила, главасдаги гьарила цо даниги кумек гьайилан, гьебги нижер кутакалда квеш бугеб бакӀ. Гьединаб росани гьал учебный корпусалда руги гордал, кӀвана хисизе, бищунго цӀорор классазда цо анлъго горду хисанха нижеца, тӀокӀ нижер хӀал гӀечӀо. Цингиги гьел цо дагьаниги гьури бахъаргун, исан гьури бахъарахалъ, рамаца кквечӀогун бицун чи божиларо гьагъал гордал, зул цӀурдул гӀодой рортун ун рукӀана гъоре цере. Гьанже гьезиеги спонсор валагьизе ракӀалда вуха, цӀийи школа бала, цӀийи школа бала илиги ун, кида балел лъалари школалъухъ балагьун, теле хӀал гьечӀо аб школалъул. Дир принцип буго гьадина: жакъа вуги цӀалдохъанасе къваригӀун руго жакъа шартӀал. 10 соналъсан бара школа щай жакъа вуги цӀалдохъанасе. Гьединлъидал нижеда кӀвара жо, учебный, учительский коллективалъги гьабун гьанже дорго средствода. Цинги родительский средствоги гьезги отказ гьабичӀо къваригӀар жолъи, батӀаго баркал кьезе кьун технический персоналалъе, ахӀарго гьаб бакӀадаги рачӀуна жо, дотӀа тӀада гуригицин гьабизеги гьабула, гьеб цо лъикӀ лъугьун бихьулев лъубатила, цӀакъ гъира бан исанаги, гьабги гьайзе юго, гьабги гьайзе югилан, дида ракӀалда гьечӀегицин хӀалтӀиги багъаризавун гьебги гьавуна гьез. Гьезиеги баркал кьезе кьун буго. Цинги гьадинан темпалда, нилъер умумузул аячӀищха, чӀечӀого цо галиялъги рилълъуйн вугун, щолеб бакӀалда щолила авра. ЧӀечӀогун цохӀо гали бахъаниги, цо бащда гали бахъаниги, рилълъуни бокьун муха условиязул рахъалъ. Цингиги гьал учебный процессги родительзазухъ гӀенеккулдун, гъоз цогиязул бицунелъухъ гӀенеккулдун, цинги гӀадлу бачӀине бугила, авлаха эз, дун гӀура гӀадлуги, дун гӀура тадбирги жиги ани гьечӀо. ХӀалтӀил йигогӀан къоялъ Аллагьас хъван батани, Бичас биччан батани, лъималазе гьабулеб жо буго, гьелъие Аллагьас кверги бакъан, бакъизеги бакъила. РагӀи щун букӀагун дирго коллегабазеги, киналго учительский коллективалъе районалъулго гьаризе бокьун буго, чорхое сахлъиги бокьун буго гьаризе. Цингиги гӀемерал талантливый лъималги гьаризе бокьун буго. ХӀалтӀулел учительзеги гьаризе бокьун буго дирго коллегазе гьабсагӀат. Действительно, нилъер учительский кадра рукӀин, профессиональный кадразул дефицит буго. СалихӀат МухӀаммадова, гьаб, кинадаго лъалаха, мун йиго чанго соналъ образованиялда цӀали лъикӀлъизабиялда гьоркьоб хӀалтӀи ликӀараб гӀадан. Гьагъаб хӀалтӀиги, гьаб хӀалтӀиги цоцазда вот сравнить гьор мехалъха, дуда кина хӀалтӀи захӀматаб батар? ЗахӀмалъи букӀана гъубаги в теоретическом плане. Теоретически, хӀакъикъаталда, АНО-лъул вукӀаниги, методцентралъул вукӀаниги хӀалтӀухъе гъол ккола теоретически, научный илиги айлароха, но гьеб уровеналдаги дунги яхинчӀо, элги гьечӀил айз кӀол дидха. Но в практическом плане гьаб букӀинарищха захӀматаб? ЗахӀматаб буго гьаб, гъва гьадин букӀине кколила, додин букӀине кколила, он по теории, если я говорила, всё. Если по теории вот так надо было, теперь давай реализуй сама. И это реализуй, и это реализуй, и учебный процесс, и условия, и материальная база, и техперсонал. Ну, я всем говорила, гьадинаб букӀине ккола, гьадин букӀине ккола, ил он. Всё было на теоретическом уровне. А когда на практическом уровне это сама должна реализовать, это, конечно, намного оказалось труднее, намного оказалось сложнее, но в то же время намного и интереснее. Диего гьаб хӀалтӀи бокьулеб букӀинчӀани, гьаб бакӀалда школалда жаниб дун лъугьун, гьаб бакӀалда школалъул нуцӀи дица рагьараб заманалда, диего гьаб хӀалтӀи бокьулеб букӀинчӀаниха, хӀалтӀи бокьулеб букӀинчӀани, къан нуцӀаго нахъе ине гӀадина состояние букӀана гьаб школалъул и в материальном плане, и вообще, и на базовом плане, кинабнигиха. Ну, рас дитӀи доверие гьавун бугелъул, рас дитӀи доверие гьавун бугелъул, дир тӀокӀаб батӀи рес гьечӀо. Гьаб букӀине кколи конкурентноспособная школаги букӀине ккола и стратегический управлениеги букӀине ккола дир рахъалъ. Именно стратегическое управление. Стратегическое управление гьечӀунани, школа букӀунаро конкурентоспособный. Конкурентоспособный букӀуна школа, бокьараб школалде выбирать гьабулеб бугони, лъималазги родительзазги дур школа выбирать гьабулеб бугонани, вот тогда школа конкурентоспособна. Гьаниб бугони кадровый потенциал, гьаниб бугонани отношение к ученикам нормальное, самое главное гьабсагӀат гьеб буго, родительзазеги гьеб къваригӀун букӀун нилъерго лъималда гӀаданил айзе, цингиги добго индивидуальный подходги бугонани, гьенхалъ гьеб кколаха руководительги, гьеб ккола школаги дир хӀисабалда. Мун лъал гӀадамазда лъалеб батила, дур кӀиабилеб образование буго психолог. Гьагъаб кӀиабилеб гьагъаб образованиялъ дуе кумек гьабурищ гьаб хӀалтӀулъги, гъоб учительзаб цадахъ, цӀалдохъаб цадахъ хӀалтӀулеб мехалъ? Дица гъоб тела тӀоцесеб образование, тӀоце гъоб щвезе кколев вукӀун вуго, хадуб гьаб цо щвезе кколев вукӀун вугил авра. Кумак, безусловно, гьавуна. Учительзазул состояние бичӀчӀизе ккани, основном лъималазул состояние бичӀчӀизе кканани, без знания психологии, без знания психологии, дида лъала гьаб бакӀа дир рукӀинан гӀемера проблемай. ГӀемера конфликтал рукӀине бегьулаан. Щайилан абунани, гьаб просто контингент цӀалдохъазул босаниги, учительзазул босаниги, бокьараб нилъер районалъул школалда данде ккун, бокьараб отношениялда гьаб буго цӀакъ сложная школа. Сложная школа. Цо росул жодорго гӀадат букӀуна, жодорго гӀамал букӀуна, жодорго хасият букӀуна, бегьули-бегьулари букӀуна. Цинги гьаб бакӀалдаго букӀуни городская система. Цо цода лъалай рукӀуна, вообще рихьичӀи рукӀуна, рагӀичӀи рукӀуна. Цинги, может быть, лъикӀалъунги батизе бегьула гъодинах, гьанчи нилъер росулъ рукӀуна, масала, гьезул эбел-эменги гьа гьединаб цӀалулел рукӀана, гьездасанги нилъер щинги щуларуйл ар стереотипал рукӀун нилъер гьитӀин росулъ рукӀунарищха? Нижеда гъол родительзе кинер рукӀарай лъалари, цинги гъодинал ругехалъ, воспринимать детей такими, какие они есть, это помогает. Единственный плюс гъулъул бугеха. Но и минусиха жодо-жодор росдал гӀамал, жодо-жодор росдал хасият кинабго ани бачӀарахалъ, цо общий уровеналде, нейтральныялде бачин кканани, захӀмалъиларищха, захӀмалъула. Гьаб ахир заманалъ гьаб цо учителасул хӀалтӀи цоядан къиматалда гьечӀо. Гьаб цӀализе ун, гьалъе цӀализе ун гӀолохъан специалисталги далъун руго. Гьел гӀолохъан специалистал цадахъ гьел хӀалтӀи кинаб бугеб нужер? ГӀолохъан специалистал гъоркьиса нижер гьанир росара лъабго-ункъо гӀаги цӀие учитель тӀаде босана. Кутакалда лъикӀа суал кьолев дуца дие гьабсагӀатал жанил учительзабазулха. Гьезда дица гьел квеша ругили айларо, но ниж цӀалулел заманалъ учитель хӀадурар учитель вачӀуна школалде. ГьабсагӀатал жани гьезда тӀад хӀалтӀизе кколев вуго цогиги 10 соналъ. Ниж, ГӀабдухаликъ ИлхӀамдица дида абун, дуе тӀоцебе тӀанус ячӀарахалъ, дурил учитель лъабго соналъсан, гур щуго соналъсан учитель вахъунев ватанил, дур лъабго соналъсан вахъунил, яхъунил учителил авжу дид долъул магӀна гьанчи-гьанчи гурин лъикӀан бичӀчӀицин бичӀчӀичӀо. Щайил авнани, лъабго соналъсан гьабсагӀатал жан дица айларо, учитель вахъунила институт лъугӀун вачӀуневги специалистасулил он. Щайил авнани, кӀвар кьолечӀо гъуба, методикал кьолечӀо, цингиги теориял кьоле гьечӀо. Эл цингиги кутакалда захӀмат буго жакъ школалде вачӀарав учителасе, бищунго захӀмат буго, психология лъале гьечӀо, подход батизе лъале гьечӀо, подходги батизе лъале гьечӀонани, жиндирго предметги лъикӀ хӀалалъ лъале гьечӀонани, методикани бачӀун жугьела теха, методикалъухъцин лъиянц гӀинтӀанларо, учителасда интересал дарсги бицин лъалев вугун, лъиянц подходги батизе лъалеб бугони, хотя бы гьеб кӀиябго жолтӀи гӀаги институталъ, вузалъ кӀвар кьолей гьечӀонани, катастрофа гьабсагӀат. ГьабсагӀат буги катастрофа, гьадинго жугьел айз кӀвели дида цо ункъго, щуго, анлъго-анкьго соналдасан, нилъер школалда ва Россиялда гӀадин кризисалда рачӀине. ГьечӀо специалист. ГьечӀо, жуго жинтӀаго хӀалтӀули гьедин руго просто единицы. Руго эдиниг гьечӀила гӀелар дица. Школалде, именно школалде инила, школа бокьун бугилиги ан рачӀун специалисталги руго. К нашему счастью, но их очень мало. Очень мало, к сожалению, очень мало. ЧӀужугӀадан хӀисабалда, гьаб школалъулги, гьабгощин цӀалдохъанасулги, гьабгощин гьабиз ккол биххизе йолел цӀидахъан гьабулаб строительный хӀалтӀазулги, рокъоб хъизанги бачин захӀмат гьечӀищ дуе жакъа къоялъ? ЗахӀмат гьечӀо, щайилан абунани, цо дирго талихӀалъ лъимал гӀисине гьечӀо, киналго тӀуварал руго, жалго жодотӀого чӀарал руго, но чӀужугӀаданалъе жиго-жиго йикӀаниги рокъода хӀалтӀи букӀунарелъулха. Но бищунго аслияб жо чӀужугӀадан йикӀа, бихьинчи вукӀа, дица рикӀкӀуна гьесул бищун лъикӀаб качество кколила уметь организовать. Уметь организовать себя и своё время. Гьагъаб нилъерго заман нилъеца организовать гьавулев вугонани битӀун, кинабго гьайз успевать гьавун. Рокъоги щиниги тото гӀагилдахъ бажу щибго гьечӀо, алхӀамдулиллагь. Цингиги гьаб биххизеги, гьаб хвачизе, гьаб строительство, дирго талихӀатила кида гьитӀин къоялъ нахъе дие интерес букӀа жого строительство. Гьавули, реставрация, цинги гьедин жал, гьеб дир качество, дие цо кӀудия гӀемер квалквал ккечӀогун, рукъалъе квалквал ккечӀун, аниги, ани квалквал ккечӀун, рокъоги кӀиябго сахлъи бугогӀан заманалъ бачин кӀвелил кколевха. Дурго цӀалдохъанзул эбел-инсуеги цӀалдохъазеги вообще районалъул жамагӀаталъе щиб гьабиз бокьулеб, щиб абиз бокьулеб? Районалъул жамагӀаталъеги, дирго цӀалдохъазеги, цӀалдохъазул родительзазеги дие гьаризе бокьила тӀоцебесеб иргалда гьезул лъимал чорхолъ ритӀарал рукӀине. Чорхолъ ритӀичӀей лъимер рокъоб бугонаниги, школалда бугонаниги, классалда бугонаниги, бищун цебе жиндиего гьагъаб лъимадуе хадув аскӀор ругезе руго, сахлъи бугони кинабго букӀуна. Гьезие гьариз бокьун буго дие достаток. Достаток бугонани, лъимал регӀула родительзаби. Учительзаги регӀула лъималатӀе. ЛъималатӀе регӀичӀогун, халай гьабсагӀат бокьарав учителас дихъе бищун цебе дидагоги гьикъун, дир гьабсагӀат рокъоб кӀиго-лъабго гӀака. Бецис ккол хер, гьайз ккол магӀишат. БукӀине кколи харжги, гъоб рахьги боси качественный, хӀанги боси, къваригӀарщинаб продуктаги роси, гӀарац бугонани, лъицаниги хьихьулархо боцӀи. Гьаб бакӀа дида гьикъанани, цохӀо хучӀбазулги батул гьеб, нилъер росулъги рукӀун, гьеб магӀишат рокъоб бугеб, гьеб сельскохозяйственный магӀишат гьавуларев учитель цониги ватулархо. ЛъикӀа харжал учительзазе рукӀарани, гъозул дида кколевха цӀикӀкӀун интересги букӀинанила. Масала, гъозие цо хӀалтӀи терять гьабуниги, хасго молодёжалъе гьабсагӀатал жаниб. Молодёжалъегицин кӀудияб интерес гьечӀо школалъул хӀалтӀи терять гьавуниги гьайчӀунаниги, щайилан авунани, гъол кепкалзул дагьлъиялъ терять нечего ил аварагӀад мнение буго гъозул. Нижер гӀелалъулгицин гъодина букӀинчӀатани мнение, гьабсагӀат молодёжалъул гъодина мнение буго. Цинги достатокги гьарул дица гьезие, чорхой сахлъиги гьарул дица гьезие. Дица гьезие гьарула, хӀалтӀутӀе регӀун хутӀагийиланги гьарула, роцӀараб зобги гьарула, нилъ, я Аллагь, цӀунаги гьеб рагъул кьалул балагьадасаги. Цинги гьедин къварил гьечӀищина нилъер гьанир руги вагьабиялила, гьадинила, додинила, гьединищина проблема гьечӀуна нилъер, кутакалда воспитанный халкъ буго нилъер Хунзахъ районалъул. Цоги батӀи-батӀиял рихьарахъгун гъоб лъазеги лъаларо. Кутакалда терпениеги халкъ буго нилъер Хунзахъ районалъул. Гьединаго терпениеги гьарул дица гьезие, цинги гьединаго хӀалтӀи бокьулеллъун хутӀагийилги гьарул дица гьезие. РоцӀараб зобги гьарул киназего. Исана нижеца хӀалбихьулев вуго август моцӀалдаса нахъе, исана школалда рукӀине тӀоцебесеб классалъул цӀалдохъаби гьаниеги ахӀун, гьазие хӀадурлъи гьайзе. Гьадина хӀадурлъиял рукӀун гьазул мелкая моторика руки, цо, гьеб развивать гьавула моцӀида жани. Гьазул гьавула, гьазие психологалъ гьавула гӀемер подвижные играй. Цингиги бищунго аслияб нижер задача вукӀана гьал лъималазул рукӀун школьные страхи ил авра. Гьадин особенность рукӀун гӀемер лъималазул, гьагъаб школьный страхалги гьечӀогун, тӀоцебесеб сентябралъ гьал лъималда гьани школалда свободно иниха гьазул, нижеда ракӀалда вуго гьазул адаптация гъоркьиса рукӀар лъималасаги, цеце рукӀар лъималасаги, уже адаптированный ругил аз кӀол нижеда гьал лъимал школалде, щайил авунани свободно, цинги форме игры, чӀалгӀен течӀогун, уже гьадинабго режим хадуги букӀунилан, ал лъималазул ракӀчӀеб бугехалъ, азул психологический настрой школалдехун кутакалда лъикӀаб букӀуна. Гьелъул гьебги гьедина суалги ццелъун, нижеца гьал лъимал, учительница Нурайсат Байсулаевнаги, нижерго Магомедова ПатӀимат, психологги, къоял гьал лъималгун хӀалтӀана, гьанчи жакъа гьазул ахирис къо буго, чӀалгӀунила гьединилан абулел лъимерги цониги гьечӀо, родительзада гьикъарахъ гъозги авна, рохуц холгун уйн ругилан, цинги гьал роцӀцӀар къо буго, нижеца рачун къватӀи свежий воздухалда гӀемериси, 10-15 лъан заниматься-ги гьавун. РоцӀцӀинчӀи кьерхар къо бугунани, игры гьайзи, вообще гуги для релаксации учащихся начальных классов нижеца гьавун буго бакӀадаб сагӀат бихьилин нилъеда прекрасная комната отдыха. Цинги бакӀад жани гьезул развивающий игрушкаги рукӀуна. Цо гьал сон рукӀара дошколята гьечӀищха ал, ближе приближенные гъойхун условиял рукӀине ази адаптацияги лъикӀ ине азул, гьедин эксперименталиха нижеца исана тӀад-тӀадилъуги Аллагьас хъваматани динан гьайзги ракӀалда вуго, гьалъ дида ракӀчӀун лъала эффект кьолел. Психолог хӀисабалда гьаб тӀоцебесеб классалъ лъимер битӀулеб мехалъ, эбел-инсуца сунтӀи тӀоце кӀвар кьезе кколеб? КӀвар кьезе, гьелъул хӀасилалда нижеца маялъул ахиралда готовность ребёнка к школьному обучению, на что обратить внимание, нижеца гьавна родительский собрание, а нижер круглый стол. Готов ли ваш ребёнок к школьному обучению? Гьеб кутакалда интересноги ана, гӀолохъана, мамаша киналго участвоватьги гьаруна, гьезие консультацияги гьабуна. КӀвар учителяса бакӀалда кьола, родительзазул бищунго гӀолар жо буго сабур. Сабур гьайз ккол гьал лъималзи год лъугӀизегӀан, ал хеккус сваквала, нилъе къваригӀар хӀалалъ ал рилълъунаро, цинги нилъе къваригӀар хӀалалъ аз хъваларо, нилъе къваригӀар хӀалалъ аз цӀалуларо. Терпение, ещё раз терпение. Гьале кӀиябго соналъ практиковать гьавулев дун гьани ячӀаралъ нахъе круглый стол гьавула родительзазулгун, готов ли ваш ребёнок к школьному обучению и что должен знать родитель будущего первоклассника. Цадахъ, родительзегун цадахъ нижеца гӀуцӀула гьадина гъветӀ. Гьаб гъветӀалъул магӀна буго гьадина. Гьаб ракьги, кьалбалги гьаб буго познавательная активность ребёнка. Кьалбал цӀикӀкӀун ругогӀан гъветӀалъе щола питание. Гьаб буго сверун буги, гъотӀода сверун буги гьава, гьаб буго родителасул жиндирго лъималдехун буги рокьи, гьале гьал цӀадал къатӀраби руго вера в ребёнке. Воздухги буго гьаб бакӀалда, водаги буго, почваги буго, лъимазул развитие щвезе, лъимазул гьаб гъветӀго гӀадинаха, чара гьечӀо къваригӀун шартӀал. ТӀамхазда родительзаца хъван букӀуна жиб-жиб тӀамах гьаб родитель, чан лъимер ватаниги гъуддигӀанис тӀамах букӀуна, тӀугьила тӀанхада хъван букӀуна, щиб гьабсагӀат жакъа къоялда жан гъузул лъимада лъалебали, гӀурччине тӀамахалда хъван букӀуна, щи гъузие лъазе бокьили букӀарали. Гьагъалъул хӀасил гьавула лъагӀел лъугӀарахъалъ, гъузул надежда оправдать гьавни, щайчӀищали кутакалда интересалда ун гьеб дискуссия букӀуна, суалал кьол рукӀуна, гьедина, вроде бы мелочила, гьалтӀе внимание кьоларони жодоцайил авла, кутакалда маялъ уни нижер гьеб круглый стол, хӀасил гьаб гъветӀги бахъул нижеца, кинабго родительзадги бичӀчӀизе гьавула, лъималзи къваригӀуни гьел шартӀал. Как воздух нужна любовь и как вода нужна вера в ребёнке. Самое главное. И чтобы у ребёнка была познавательная активность. СалихӀат МухӀаммадовна, гьеб дуца оллиха соналъул ахиралда гьабулел нужеца гургина столал гьел киналго суалазул бицин. Гьеб эбел-инсул гъул анищал тӀуран ратулищ гӀемерисе или кинан гьагъалъул хӀасилал рукӀунел соналъул ахиралда? Соналъул ахиралда, гъоркьиса нижеца гьабура хӀасилалда, гьезул анищал цо лъагӀалида жани, гьел лъималзи гьезие лъазе бокьун букӀара къагӀидалъ гьеб лъан батанил айз кӀолдид. Основном. Цо лъимер рукӀан гьел нижер вообще-го школалда хӀадуричӀи, готовность, не готовый. Даже дида айз кӀол гъусул букӀани задержка психического развития, гъудин диагноз вуго психологиялда, цингиги ЗПР буги лъимер рукӀана. Гъойго психологги хӀалтӀана, дунгоги хӀалтӀана гьеб лъимергун. Цинги нижер гьани, нижед айз кӀола гьадаб рокъо, доб нилъед бихьараб комната релаксации, добаго заниматься гьавула дети группы продлённого дня. Гьебги буго нижеца гьанир рагьун, БитӀун бицани, гьеб буго за счёт родительских средств. Гьедин букӀаниги, родительзе кутакалтӀан рази руго гьелдаса, щайил авнани больницалда хӀалтӀули, милициялда хӀалтӀули, воинский часталда хӀалтӀули родительзазул лъимал, хасго начальный классазул лъимал рокъо лъихъ щуниги валагьиз чиги гьечӀогун, гьаб бакӀад нижец гъол рукӀуна, щуго тӀуазегӀан гьеб бакӀад гьезие рукӀун нижеца и развивающие игры, опять-таки, цингиги кӀигоялда нахъеги кваназеул 11-ялда за счёт государства, кӀигоялда кваназеул гьел лъимал, гьезул гьеб бакӀадго гьоркьор рукӀун щуго тӀубазегӀан, занятие по интересам уна, макрамеялде уна, хореографический кружокалде уна, дзюдоялде уна, борьбаялде. Щуго тӀуан родитель хадув вачӀинегӀан первый классалъул начальный классазул лъимал гьаб бакӀадго рукӀун нижер. Гьев васасул учительница гьалаб бакӀад цебеги, дица даже на дублирование курса ил ол гьанже гъоркь тун ил олар хулда, ну да, на дублирование курса тезе кине букӀаниги, необходимость гьечӀил авлихъ учительницалъ, родительги кутакалда разийго, гьев кине букӀаниги внимание букӀинчӀи, цинги кине букӀани цӀалуд интерес букӀинчӀи гьев вас. Гьедин щин нижерго гьавураб мероприятиялил авнаниги батӀаго нижго реццулехъ гуру, цохӀо чи нухтӀа ккезавунаниги школалъул гьеб кӀудияв успех кколха. Цингиги гьев вас гьал цода цадахъ вачӀинайз кӀванха нижеда. Дие айз гьел, айз щиб бокьун буго? Дие айз бокьун буго, гьаб бакӀада нижеца учительзазулги, нижергоги тӀалаб буго кинабго индивидуальный подход. Лъималил авун течӀогун, лъимер. Жиб-жиб лъимадул буго жиндирго къисмат, жиб-жиб лъимадул буго жиндирго будущее. Лъималил авжо букӀунар нижер гьан. Лъимер. Жиб-жиб лъимад кьез ккол кӀвар. Гьагъали гьагъадин принципалда хӀалтӀулиг руго, исана дайги бишас биччан хӀалтӀизеги хӀалтӀила, цингиги жиб-жиб лъимадул щиб проблема буги, кикӀада нахъа хутӀун буги, кикӀада хадув гӀунтӀули гьечӀел гьагъадина халавул гьечӀони, лъималилиги авни лъеца гъузул общий добжолда киналго танани, гъубакӀада гӀемер жо гьаб начальный классалда упустить гьабиз бегьула. Цингиги гьаб бакӀада материальная база эдигӀан лъикӀ ани гьечӀо. Исан тӀоцис классалда босси кӀван дида лъикӀа доб проекторги, экранги, гьеб жо ази чара гьечӀун къваригӀун жого, гьеб буго тӀалаб цӀия стандартазул новое поколениялъулха. Цингиги гьабсагӀат жакъа къолъ щвезегӀанги гьал хӀалтӀуйлу цохӀо компьютер. Компьютер гьанихун буссинавун цод бихьул, цод бихьуларо. Исан тӀоцис классалъе босана, до конца учебного года ункъазегуги бишас биччан босси ракӀалда гьебги. Учительзас тӀалагьазе кканани дица щивкӀаниги жо. Учителасе дида тӀадаб буго условия чӀезе гьайзе дида бажарухъеги, гьанчи буги тӀалабалда рекъонги. Гъоб дица чӀезе гьабули гьечӀунани, учитель дица хӀалтӀизе тӀамунил он гъукинха хӀалтӀил условиял гьечӀеб бакӀалда. БакӀасан изан лъикӀ опытный учительницаги йиго нижер, цингиги элъ батила исан 20 гӀан лъимер, гьаб бакӀаде гьабсагӀат подготовкалда рачӀун лъималазул къадар буго почти 20. Ну, сентябралъги рачӀуниги рукӀунха нижер аб городалда гьаб система букӀун нижер школалда цогиги росат лъале ятани букӀине себ контингент уже маялъго лъале вукӀун цогиги росат, нижер гьани лъаларо щайил авнани текучесть и учащихся, и кадров, гьедин особенность буго, воинский часталъ рачӀун лъимал, батӀи-батӀи рачӀаралъ рачӀуна элъцингиги, нижеда точный къадар, гьедин лъималзулги айз кӀоларо, даже маялъгицин рачӀун лъимал камуларо ани, ну, рачӀар лъималзе условия чӀезайз нижеда тӀадавха. СалихӀат МухӀаммадовна, дуца онха воинская часталъе рачӀунел лъимал гьун гьезул кигӀан, чан лъимер букӀидин, гӀурусал лъимер? ГӀурус мацӀалъул гурунаниги, нилъерго рахьдал магӀарул мацӀалъ кӀалъалиги, магӀарулазулги руго лъимал, нижеца эдинан гӀурусалил, магӀарулалилцин аларо, рачӀарал яги бакӀалъулалил он гурунаниха. Щайил онани, русскиялил онани, магӀарулалил они, гьебгицин, гьедингицин нижее бокьуларо гьезде внимание кьезе, ну, батӀа гьавулевгил ккелил онха, батӀаги гьел гьаруларо, ниж кутакалда рохараги руго гьезул лъимал гьанир рачӀунелъиялса, щайил онани, кутакалда нилъер гьал бакӀалъул гӀадамазда данде ккунгицин гьел кутакал жодорго лъималдаги чӀара. ТӀоцебе гьезул родительзе кверги ккун, жодорго лъималги рачун, щуго родитель ячӀана бакӀаде. щиб условиялда нилъер жиндир лъимер гьаб бакӀалда букӀине буги. Бищун цей учительница гьикъана, хадув класс гьикъана, хадув температурный режим гьикъана, столовиялде рилълъана, физкультура кигӀада кьолел хал гьабуна, цингиги и бищунго унтар суал букӀана туалетазул суал. Сон горшокалда букӀар лъимер, жакъ гьадигӀанси каратӀги буги гьадаб страшный туалеталда жани инез кканани, бищун кӀудияб страх букӀун лъимазул гьадаб туалет. Цинги гьеб туалетги нижеца, дица гьезие рагӀи кьун букӀахъин, рагӀи кьун букӀаралдасаги лъикӀ гьабиз кӀван, гьелдаси кутакал чӀухӀарайгу. Цингиги гьезул, дица абулечӀищха, нилъерго гьаниб бакӀалъул родитель, вагь, дир лъимер кигӀада гӀодоб букӀунив, кигӀада тӀаде бахъунивгилан гьаб бакӀада, ну, нилъерго бакӀ бугелъулилан батизеги бегьилаха, ну, гъузи аб чияр ракь бугелъул батила, гьез дида цӀакъ берцин бихьана гьез интерес гьай, дир лъимер кигӀада кванали, дир лъимер туалеталда киб бакӀалде уни, спорталда кигӀада заниматься гьавули, кружкай кина руги, бачӀин кинабго гьез интерес гьавуна. Гьеб кколаха гьезул тӀоцес иргалда, жодорго лъималазул гьабулевги тӀалалъул доб жо ккеларищха цо рахъ. Эл цингиги гьел гъорлъ рукӀиналъ гьал нилъерго бакӀалъул лъималги гьабсагӀат дица абиларо батӀаго гӀурус мацӀ, гьабсагӀат нилъеца бокьараб жолъи суал кьунани, гӀурусалъ свободно кӀалъалар лъимер гьаб бакӀалда гьечӀо. Цинги учительницаги стараться гьавулей йиго, аллъиялги ущемить гьаричӀо рукӀинха, ани лъабго-ункъого магӀарулъ кӀалъалар лъимер, гӀурусалъ гурони кӀалъачӀогун чӀезеха. МагӀарул мацӀ хӀакъир гьабун гурого, просто, ну, гьал тӀаде рачӀар лъималазул адаб гьавунил айилха цинги. ТӀоцевесев учитель цӀалдохъанасе вукӀуна мисал босулевлъун. Учителасда бараб букӀуна лъимадул саламатав цӀалдохъан лъугьин, цӀалулъ росулел бергьенлъаби. Дун кколаха гьал лъималазул тӀоцесей учительница, исан дице рачӀин руго гьал лъимал, ункъо соналъ дице цӀализеги руго гьал лъимал берцинго. ГьабсагӀат нуж сунда тӀад хӀалтӀил руг школалда иналда, азда щиб малъулеб? ГьабсагӀат нижеца квер ругьун гьабулев лъималазул, элементал хъвайил руго, хӀарпал хъвайил руго, руго гьениб цӀализ лъалел лъималги, руго цӀа берцин хъвадарулел лъималги. Абизе бегьула гьал киналго лъимал школалда уже хӀадурун ругин. Гьоркьосанго нижеца гьезие хӀадурулел руго, кучӀдулги кьун гьелда хӀадурулел руго, цо гьитӀина танец лъолеб буго. Лъимал с удовольствием хьвадулел руго школалде, цӀа гъира букӀунеб буго лъималазул гьаниб хьвадизеги, гьезие бокьулеб гьаниб хьвадизеги. Дур хӀисабалда, гьабсагӀат гьадин тӀубар моцӀиса хьвадизарун ругохъ нужеца абха. Азухъ балагьараб мехалъ цо чӀалгӀанил азда ккол хӀал бугищ азул гьабсагӀат? ГьечӀо, интерес бугищ ази? Азул интерес буго. ЧӀалгӀан нес гьезда толей гьечӀо. Расандиз къватӀир рачун, свежий воздухалда рачун. Погода лъикӀ гьечӀонин гьенихъо расандиз рачуна. Гьоркьо физминутка гьола. Дуда цӀар щибха? Жамиля. Мун щиялхъе гьабсагӀат? Щиб хӀалтӀулеб? Хъвалеб. Щиб дуца хъвалеб букӀине? Буквы. А мун щияз хӀадурулел, школалда ин хӀадурулищ щиялъе? Школалда ин хӀадурулел. Бокьун бугищ дуе ин школалда? Буго. Гьанже дуца щиб хӀарпха ине хъвалеб? Б. Жа, Б хӀарпищ хъвалеб? Как тебя зовут? Говори, говори. Снежана. Снежана. А что ты делаешь, Снежана? Пишу. А какую букву ты пишешь? Б. А вчера какую букву писали? Г. Г писали? А первая буква алфавита какая? А. Молодец, умница. Цо, кӀиго, лъабго, ункъо, щуго, анлъго, анкьго, микьго, ичӀго, 10, 11, 12, 13, 14, 15. У меня сегодня праздник, не бывало лучше дня, потому что первый класс называют все меня. Молодец. Ясли-ахги лъугӀун тӀоцебе школалде бачӀунеб лъимер букӀуна жибго батӀияб дуниялде ккараб гӀадин. Гьеб лъимералъе цӀакъ хӀажатаб букӀуна сверухъ ругезда жиндирго гӀамал-хасият бичӀчӀи ва жиндирго психологияб рахъалъе гьабулеб кумек. Дун ккола гьаб школалъул психолог Магомедова ГьатӀимат Магомедовна. Маялъул ахиралда ниж Салихат Магомедовна директоргун ун рукӀана садиказде, ГӀобода садикалде, Хъаладухъ садикалде. Нижерго исан анир рачӀине ругел лъималгун посмотреть, программа букӀана нижер хӀадурара, насколько дети подготовлены к школалдил хал гьабизе. Гьениб гьабураб мероприятиялда рекъон, гьезие гьабураб тестал жалда рекъон, гьезул ккана общий средний яги ниже среднего уровень. Гьелдаса хадуб нижеца гьезие гьаруна изагӀан занятиял, хӀадурана подготовительные упражнениял жал гьарун. Общий гьаб сагӀатал жани жецаги замер гьабун цӀидасан проверить гьабураб мехалъ, гьезул ккана средний яги выше среднего уровень. Гьелдаса ниж цӀакъ рази руго, за месяц изагӀан лъикӀ результат ккана гьезул. Гьелдаса. Гьединго гьаб сагӀат моцӀ уже с 1 августа нижеца лъимал хӀадурулел руго к 1 сентябрю, чтобы у них гьаб языковый барьер букӀинчӀого ине, батӀи-батӀи лъимал рукӀунелъудалха. Чтобы они не боялись цӀи обстановкалде, ругьунлъун рукӀин школалде, кикӀал хьвадиз кколел, когда тӀоцебе лъимал школалде рачӀараб мехалъ, у них бывает тогда страх, цӀияб место, цӀияб учитель. Всё равно страх букӀунаха лъимазул. Чтобы это всё преодолеть, нижеца гьабсагӀат лъимал хӀадурулел руго. И сейчас гьабсагӀат они очень довольны, уже подготовлены к школе. А так нижеца ази гьолаха развивать мелкая моторика, очень къваригӀун жо лъимазе. Также ориентировка, алла ругьунлъизе, ориентироваться гьазе к школе, к школьному обучению. Социализациялда тӀадги хӀалтӀула ниж. Ругохъ изагӀан гьарун мероприятиял жал, общий хӀал киналго лъимал уже хӀадурун лъикӀ, гъоб жолда рекъон рачӀин рукӀин школалде уже хӀадурун подготовленный хӀалалъ. ПатӀимат, гъоб тӀоцебе абунха, маялъ ун рукӀай нуж хал гьабизе садиказде ун. Гъоб мехалъги гьабсагӀат гъоб лъимадул гӀамал хасият хисарищ, батӀалъи бугищ гъоб гьалда? Хисана, сиго хисана. Начало, конечно, садикалда постоянно хӀали, рас гьандили рукӀун лъимал. Ва никакой усидчивости букӀунаро гъузул, внимательность особо букӀунаро. Гъого щинжол тӀаниж хӀалтӀан гьабсагӀат нормальный хӀалалъ уже я гӀодов чӀезе, 35 минут урокалда гӀодов чӀезе кӀолеб хӀалги буго лъимазул. Очень интересно им. Эхалъ буквы, цифры изучать гьазеги вообще у них интерес появилось. Хотя цӀализ лъалел лъимал ругониги, всё равно к учителю тоже интерес появился. Усидчивость баан, внимательность бачӀана. Эб кинаб нижеца развиватьги гьолеб, и, конечно, в дальнейшем тоже будем над этим работать. ХӀалтӀиз постоянно, гьаб игровой комната илъи гьоржоги нижеца, чтоб лъимал постоянно развивать гьази, жо гьази, отдыхать гьази рачине они, кида гурлъи къватӀиги возможность букӀун погоде жо, элъ буго изагӀан изменения жалги в лучшую сторону. ПатӀимат, гьалда тӀоцебесеб классалда ун лъимадул эбел-инсуда дуца бищунго цӀакъ сунтӀи кӀвар кьейил абил? Дица абилан, бищунго терпениеги и гъузул гьаб, ни в коем случае критиковатьги гьабугел лъимал, сравнивать гьугел цогидал лъималго, потому что каждый ребёнок вукӀун индивидуальный. Жиб-жиб лъимадул жинди-жиндир букӀун способностялги, эхалъ возможностялги. Жиб-жиб лъимазул просто тӀаги чӀун развивать гьайзеги, жо гьайзеги. Цоданиги мекъи кканани, ни в коем случае замечание гьабичӀого лъикӀ бугеб, например, лъикӀ хъвараб, гьале дус лъикӀ хъван бугил абун жо, наоборот, гъул лъимазул интересги, любовьги к учёбе лъугьинайзе йукӀин абилан дица. ТӀоцебе лъимералда рукӀа рахъине малъула ясли-ахалда. Гьенир рукӀуна гьезул тӀоцебесеб гьудулзаби ва ясли-ахалдасан щола цӀалуй кьучӀлъи. Нижер ани основном контингент вуго кӀиго садикалъул: ГӀобода садик, Унашев Сабикат руководитель, и ГӀарани садик, Набиев Меседу. КӀиялго районалда бищунго лъикӀазул цоялил авниги мекъи ккеларо, гьедина требовательный, жододахунги тӀалаб буги, хӀалтӀухъадахунги тӀалаб буги, кӀиего заведующийги руго. Гьезул гьел лъималас ниж кутакалда разиги руго, средний, ниже среднего аваниги, гьел лъимал кутакалда школалде хӀадурарагуйил аваниги гьересиги ккеларо, кутакалда познавательный интересги жодор буги, гьедин лъимал куцан рачӀана кӀиябго садикалъ. Гьезие азияб кьун ракӀ-ракӀалъ баркала кӀиябго заведующиялъе. Москва шагьарги циндахъе гуреблъудал бан бахъараб абулеблъудал, къокъаб заманалда жаниб ракӀалда ругел анищал гӀумруялде рахъинарун бажаруларо. Гьабураб хӀалтӀиги нилъеда киназдаго бихьулеб буго, жеги цебе гьабизе бугеб хӀалтӀуе ГӀарани гьоркьохъеб школалъул директоралъеги учительзабазеги ва гьединго школа къачӀазе гӀарцулал сурсатал кьурал районцоязеги гьаризе бокьун буго щулияб сахлъиги, сабурги, тавфикъги. Гьалеха ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.